Kaiba ang sa iyang 5 anyos asin sarong bulan pa sa nang aki. Amay na nagpasiring sa sarong dakulang mall sa Legazpi ang 38 anyos na si Rhea Mangampo, kan barangay Bagumbayan. Ini nga ni aprobitsaran ang libreng bakuna kontra tigdas, rubella asin polio na pig-uopresir kang DOH Bicol. Sigun kay Nanay Rhea, pigdesideran niya nanggad na mapabakunahan ang sayang duwang aki. Sa pagtubod na saroy ning epektibong paagi, nga ni mairayo ang mga ini sa tulong nasambit na virus. Importante po kasi kumbaga ito po yung para hindi sila magkasakit. Siring ni Nanay Rhea, pig-aprobitsaran man ka mag-agum na si Queen asin Mark Boras na mapabakunahan ang 92 anyos na aki na si Lucas. Magayon man daan na ginibo ini sa loob kang mall, hulit mas naging komportable ang saindang pagpila. Mas better siya compared sa luwas ginibo sa event na ini. So, very helpful sa muya na sa mall siya ginibo. So, convenient maray, bako siyang mainit. Masaset aside sa mga inot na vaccine na inaitaw sa iya para kung makontinue siya habang nagdadakula siya, tang baby may 2 years old pa man sana. Kung sana masustain sa vaccine na itaw sa iya before. Sigun kay Doktora Maita Bubis, Medical Officer for kang DOH Bicol, total na 734,359 ang target nindang mabakunahan pun sa bagong mundag, sundo sa 59 bulan na aki. Ngunya na aldaw, total na 500 na chikiting ang nabakunahan sa nasambit na venue. Kaya po magmula po noong 2020, 2021, bumaba po yung ating fully immunized children, meaning ito yung mga batang kumpleto ang bakuna. Kaya po ngayon, inilulunsad natin ngayon na bumaba na po yung ating community quarantine restrictions at nakakalabas na ang mga bata. Inilunsad po natin to para isang month-long activity. Hindi lang po ito dito, nationwide po ito at lahat po ng ating mga bata, barangay, sa bawat barangay po ay inaanyayahan na magpabakuna. Anmaiwasang pagbabakuna, formal na nagsikad ngunya na aldaw, asin madurar sundo sa huring aldaw kang Mayo. Sa mga magurang na maut mapabakunahan kontra polio, rubella asin tigdas ang saindang mga aki, magpasiring sana sa 3rd floor kang SM City Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal